Ma rona soifua whaatala whatu se whapoponga fo ile nei o talafo o le radio Samoa. O tamaiti au stadia i la loifo le ta isfulu onu tau sanga na mātutua o whaasa nei ona toi wha o ngāle social media ina ua pāsia le mālo le tūla whono fōu e whaatau le mata upulea i le aso muri muri o whono tanga le senate le nei tau sanga. O lea wha i unga ma o na saa wa upuia e leitua ngai manisi sui whaipule pa mai a lato wa whaata tope ma ele le leo na whaatulanga. O se tasi lea o le siria ma le tolu sfuru o piri sa whaapasia le senate mai le astronafi i alua i ma le pō na pō. Ua whaailoa lai li poti o le piri lea i le o whaingoa mai eini platforms tau social media e whaasaita maiti i lalo le sfuru o na tusanga pei taifa mere minister of so ta inga Michelle Rowland o le tūla whono le au fiaisi na maanga o le TikTok, Facebook, Snapchat, Reddit, Instagram ma le X. Pa mai o le te o se furu tasi le pōna pāsi ai le atu la whono fōu. Na whaamawea tu le whare mai se pepe e tinga ina, ma nistanga te to rima na mānenu e le whaamawea tau ta abale i mele pone i le babe awana le la. E rua ta abale na wheto ai Station Road i Deer Park, te o sfuru rua i le babe au, to toru tanga tamata tua mata mai te to toru nei tonu stasi ta abale, ma ave umai le whare mai. O le isi pepe e whaisiti ngā ina pe ona ripotia de 9 News, ma le isi pepe ma se tamaititi o lo umananu a foi, wha te se matangata mātutua e to tolu. O le ave ta avale o le isi ta avale, e rua sfuru rua tausanga, whai mai ele ia whaina, ma sa po e nai e leo leo le no whanga o le whalu lave. O lo sa idia leo leo ni mōni mau o le nei mata upu, ma lo o wha au wauru su e ngai le so. Wa whātanuina se ainga i New South Wales e ave ese se vaenga o lātou te unga o le kirisimasi, a le ai o le atu i nātu se whaasalanga o na ua o ni whaase ai le council, mai se tangata ua whaingoe le ripoti e re fia i le kirisimasi po o le Christmas Crunch i le whaapertania. Pa mai le ala taiba, ua whaate ia si ainga i na ua hawhea se ranger, mai le pulenga whaaloto i whale le Blue Mountains, ma whaelo atu o lātou mōri kirisimasi, ua whaase ai se tangata. Ma tā ua le ranger, na whaero atu le tangata lea na whaitio atu o ia o le Christmas Crunch. Whaero e le ainga e lua vai aso watu atu i a lātou o toe ave se ai, pou o lo o taula i a lātou mōri, a le ai o le a ave se le council, ma tu i nātu roma se whaasalanga. O whaero ane le council in 9 News, o lo wha moe ia mago se tadi e whaamnia i nai tu e lua i le mata upu le nei, ma o lo tau mo whaipea ia masuinga maaria le mata upu, ma wha awau tā penanga mo le whaamina tuina le kirisimasi, o se pai tau fia mō tangata uma i le whaamina tuina le soifua mai o le pepe o le kirisimasi. O lo whaataria se ripoti da tamai o le suesuenga o whaia i le whaalawlawe le astronafi na umai le ola o se tamaititi na ua bei se tavale i whafuane o se aonga i Brisbane. Whai mai na anga i anef sosoani whaapawame i Durack State School i le whaitulawa leo Durack po le afo le tolu i le wauli na ua maua ripoti e winga i le whaalawlawe. Taunu watu paramedics ma tau mo whaitong fitinga i si tamaititi na a fia manu anga ilo naulu mai le i manuia tong fitinga ma umai lama lo naula i le no fuanga te ala i titi leo le whai le fiafi. O le abe tāwale o le tāwale na le veai o se tamai tai ma o lo wha au su e ngā leo o talitalia i lau tūstala mo se isi di poti mai leo winga i le mata upu. O se tala wha noa e mai se walata le kiwisimasi ma le wha i unga wa onga nei whanau a o toe a fiatu o wha i ui wa onga o le tausanga. O Durack o se pitonu upea ma le 15 kilomita mai le o ngā tonu Brisbane. Tala muli e tō rua ua vai lua i eira whailonga tupe se lau miliona o le tālonga le Powerball i le pō na pō. Whaamaunia mai le ofisa o le tālonga e tai dimas 1 miliona le tangata o le isi ua whaamneina o se urungari i mai Rockhampton i Queenslandi ma le isi e mai Melepone e le i le stala i le tālonga lo no winga se ilonga lava e anga i atu ma le pepa e siaki whaato ai lua ua manu malo po o ia lea ua manu malo. O le pepa malo mai Melepone na whaatau i le Tats Outlet i le whaetua Durban, ma whai mai le ofisa na matua i whaate ia le urungari i mai Queenslandi na ua wala watu i ei le pō na pō e whae noa i la ua malo i le isi whae longa.
O le la moni mau, o numera lava ia e ave vai a sa uma, mai le tau mate, o le a ese le kiwisi masia si o lātou ainga i le neitu sanga. O le whare o le card and paper i le tu i mātua Rockhampton, na whaata waile la pepa, ma ua atoa i le se furu o tangata ua mālo mai le whale o loa lea i wha ailonga mua ta alonga le loto. Tala nā le Radio Samoa, manuia tere le wha unga le vai aso, soifua. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Right now, whooping cough is on the rise in Aotearoa. It is a serious and sometimes deadly illness, especially for babies too young to be vaccinated. In fact, over half of infected babies under 12 months will end up in hospital. And sadly, some may not survive. So, if you're planning to visit whānau or friends with babies this summer, especially newborns, make sure you're up to date with your whooping cough immunisation at least 2 weeks before seeing them. This will greatly reduce the chances of passing it on to the precious little ones. And of course, if you have a cough or are feeling a little under the weather, save those baby cuddles for another day. Let's protect our most valuable taonga. Immunise. Talk to your trusted healthcare professional today. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le tau ngofi o pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Ti mana malana tautua matavela I le atunu. E lefe siringia le au nanga whaamalia loto angalu mane mana male au whainga ruenga loto fe soa soani. Tausa fia toe mata ata e te tali tonu lava pe a e susumai. Wha tausau ta vale I so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e foi lau a inga male fia I le lau fafonga fia o lana au whainga ruenga. Fe sili mai ona e tali tonu rea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ti mana o le tali lava o le Ioe. I'm here without you, baby. A whaia lo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua lua tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua tolu. Tasilima I batolu, amo. Radio Samoa. O te whiwhi e whatalofa I a te oe maofa lo whātu I le nei fo I vaenga. O le whaua wina o le tautua mo oe le siu whoka o Samoa. Le Radio Samoa sfulima I vatolu a mo I Aukilani I New Zealand. Ina ua se fulu minute ua te ainei I le tu lai wha. Ma lora sa I fu manuia ma le rangi mama. O le nei as whareile ua tāua lunga fo I ai tiu te mawhai walo whilima o le atunuu. Luas fulmaliva on November lua fe luas fulmalfa e mana ya ma fa mana tu ya te oi a e le kaimi ma o me vale ngai fai e te mana tu ai me o le aso sa tu tupu ai na me ai fa tai I le tu lo na le te mai lo tu si fua se malo si fo o le au onda ya mai se o ta fai fi o le ladulangi o lo o mai moa ma ta fa fa ma eva ma ye lunga le penga ta fa langi ale si u fonga
A fe mai i le Gagaifo o Faiva, malona whaapoponga fo i le nei aso, ia ina ua tāwalunga o tau tiute, o Faiva manaia, ia o Faiva e whai le vao, o Faiva e whai i le ngata i whale, o Faiva e whai i tua sivi, ma tua maunga. Ia me se fo i le vate tea, ia. Le nganga le nā, fia ma le nganga whaftai, tāwalunga foi, le au nanga ma le tautua, le to fa ia fonga bua o le vai maunga ia po le fitalinga fo ia se Manu Francis Ioane ia mele au whainga luenga a toa lava o le neiva ia so ia e pangare kako ko spa oire ai kako ke le spa kai au a wā o le a o le watu ma watu le ati ma le fue e whaatali tali ei le teimi e tau nuu le whainga malanga le fast ia e whailo ma launga tātou te whaafeiloa i aile a inga whaatuatua i le tua Samoa ua tasi malana fionga le tamaitai pale mbia i le tātou aso whanau. A le aso tau ASP Showgrounds ole no whanga e o fietanga te tori mafe ia o lea ua wawai atu. Lua se lau ia ono no winga silia i le lua hafe tangata ole a mai moa ia ma ole a nofo ia lea no whanga i le aso tau. Fia whaino atu, o leo o mawhatasi, ia, ma le fionga fo i le li i sa tini sinia, o le tātou watu nuu, ia, o pale mai, i le matanga aluenga o leo, ia, o lea, e le tau whailo, ia, te oele nei te malii, wa i longa, i lana ngā aluenga. Ai masi o le tātou por kalambe, o oe ma le tūla fono, wha malamalama ia te oe, wha manatu ia te oe le tūla fono, ia, ia mawhai. Ona pui ai, oe, ea, pui ai, oe maa, tangata sori tū la fono, ona whaapelea, whaatalo whaatu lau fionga le lisa. Tini tuman vau, siki a siu, te o matavu i tau whanga awha, oe o ngā umana e alu unga kamaro. Alor sai fumuria. Alor sai fumuria. Ia sai fumuria lau fionga sa vea, po la fionga le ataura ni tula le fiafi, ia whaftai fo i le tua, o tātou whelua i lumo nuu, ai lo tū nuu i le fiafi, ia whawhila te fo i pia lasi lu tātou tunu. Ono pia lea tua so lava se whata whaitaulanga, ia me se fo i o ta maamtina mātutua, toa sina o le tātou tunu, ia me se fo i le lo o tātou paanga masani, ele ngata i nisila nei. Ia whapea fo i tawha e fiore nei ke lope e lau fionga sa vea. Ia whawhelo, ia tulu whatawa, māloro sa i whamunia. Māloro whalau, ia menga i vai aso. Ia, o le vai aso, o te vai ato, se vai aso sili nei na pisi. Ai o se vai aso sili o na whaamnia ina. Ma o le a whaamawina fo i matustusia le tala whaasoro Ia te au lava la tau ia ma lo uo langa, ia whapea na fo i ia le soifu o tangata Samoa. Ma tangata Pasifika. Ia ma le tātou fo i mawhtanga ma New Zealand. Ma le tātou si seni ua whaamamuru mai. Ia ma ua matalo no e whai. Malo ne whalok. Ia. O le vai aso lava ia peo nei tau. Se vea, so se vai aso ai pisi ia ia im whaamonianga. Pe ia e le se whaafika uli le se pisi ia. E so lunga le mu, so lunga le lei mea. Mea whaaftai le tua. Vai a fo isu lua tino, lo molo so i fua lau le lei. Ia wa fo tau to ina tato tunu ne ngata inu ngor tato wa les fasala la. Ia me se fo ini so tiute ma Faiva wi et tofi e lau fiu. Ia me se lo tato tunu. Ia o le nganga fa ftaile na ile tua no fa yo na tato e filo ai fo. Mana tua fo le lava ia so le telo mata au pusa tato le no ia. Ia ai e au nga ona o le ua tu la lata le vai va ia so fia. Nira. Ke le si massima le tau sanga fo. Ia tātou te leilo, whiu iai le whina ngalo le tua. Ai, o le tātou fo i lea tiu te manmata whaio, ia tau solo mua ia i tātou. Le pui o i tātou lava maava, mausta il tu la whano, ina ia pui i stangata. Sa o le si Faiva i aso le tito nei por kalame fo i lea i o aturu ki wisi mas, pia nei tau. O la kero ala tinga ia fongo le tātou tunu fu le i whaukuanga ma la pata inga fo. Ia mana tua fo i sa vea. E leo se su e on tupel mtanga alue, le o le tam whaila fo i le ina ia maua le saunga le mua le atunu. E mai se lava ua va ia le te mire nei sa vea te lo fo e te monu mawina.
ua faisi fa tupu la ia o le tumu o taulanga fa atau le ua mata ona fai fa atau wa ainga e fua nga i Kirisimas ia ulai o se vaenga le leile ta pena mamau ta pena mamau e manatua e o loi vai taimine o le tausanga e se le fa tupu la ia nisi o soli ngā tū la fo ne pe o le vaenga le o le se ato malingau ia o ila fo le tato por kalami e mau le so sani e mola fa tato tunu le nei vai aso ona o le avanua sa vala o mai vala o mai nisi o vaenga le mal mai nisi o vaenga e fia iloa fia sila fia ia manisi fo e vaenga e fia mana mi le so sani mana tua vo isave e mau wale so sani so sting taua ina te ua le tali telefoni ono lo faisi tu no ofo inisio ngadu ai koe fa fo i kwal vala ausave pa wale lo fo tuanga ia fa pe anga text mai le pe vili mai ai ia onisio lo fo tuanga savia fa pe ise vainga te fia ngalo ye via mosef so so fa mon mul text ko mai kamal fa o le te ve tu inisio tato tunu ia e nga vala me pe text fa malo mai le te fa malo le ia ai muli failo ifo e inisio vai ngolo mana mir so son nga kua le karia la telefoni savea ia o faita wina la o text e mafayango ko text sa fo le tali e lo fanonga ia langa telo te fai asi pisi telefon tanga o lo fata tir te mine e se lava ta mo fai ta pena ia umma mai anga lua felu sumarfa ia tato tili fa ma vai ati ia mana fo ia fai ba fai fo la o telefoni ina ia o vai pe o le ngona le nalanga le o tato fatua ia le fatua tuanga o tangata we have already built the trust of these people in us so eta o tele fai ma fai lo fo la o telefoni ina ia ma fai me tele sila fia e te longa pe aina o ia le tangata le o fia tala noa i ai le tangata le o lona o wa masani le vai masani le falong o le sila vai ngata ua le o te fia faita tala tu ai ato ina ua mala watu le i inspector ia fata Willy Fanene na mata le no ai la ia le ta por kalame wa si sila ia e fai mar wa ki maka por kalame they're trying to source out more funds more lau por kalame le nei mo le tau sang fo tell feedback wa fai fo na mata ia ma if you feel and that's the feedback from a senior inspector my brother superintendent superintendent mana tua fo i savea o le por kalamene nei mo le fia le tunu ele ia faitu ele ia ma se kupe a sikiolo mo le por kalamene nei le pumongi ale ai o le fa manu yanga mo savea o le fa manu yanga mo ono manguia malava lo mala mai tonu janga lu e manuia le tunu pe le o le mafuanga tonu le por kalamene e mona yu tasu tangata ele o yaise mala maanga po o titi fo le mala maanga le tula fono malisi vainga ta o lo ya ta walo pu moni save to telo ta to tunu lo faitio le fatino ino ngal tanga lu ngal lo isi taimi ai la to tele o mala e yai ala to wa ya ta e mafai ona la to fina winai nisi o fai unga manisi o fatino ngal ngal o le tutu samar tu la fono ia e faftai o le e faftai le tru i le fava no ina fo o la to la o ma mota le ngata fo le to no ta vale lunga fo la wala ia lo mau ai ia fautuanga fo ima vai ngor tato por kalami ai peno ta o timo sol ia se mana to la tu no bol me o wikar vi so mai le ai a wole pole Samoa o vai ma limo le tu no o tau tu le tu so la se vai nga e mana mi ele so so vende tu la fa malo le kalesia e fakasa i Sandringham fa il mato por kalame le weekend se vai tu nei savea mali e tu no le kalesia ia marisi fo io fa fianga fo i manisi o kalesia or puling o le tau mawhaile ina ia wha aman malama i le atunu ia no fosila fia le le atunu i le tū la fono fau vo i le o kengi le o saunei le o wha mamanu le arana whaina mātou por kalame ia manisi feo matau pu manisi o vaenga mana tua savea i le ngatu le ki o i erita au au nanga so se ka le sia so se whala por putonga o lo mana mielef so soa ni fo i le i vaenga o le tū la fono pe a whaini anatou por kalame e mana mielem tanga luenga leo ele kongia
La ye ku pen kanga luenga kong ye ya wale la ula koe faile por kalami fai se so soni ia tatu ngala lu fata se war sang le mo tatu ngata ne tu usabe malo faftai ia tanga I inisi o mata upu o mona Philip fatoa ma mando e la fionga ia tate fa so ia I mata no ia faftai o lo ye le fatu tupula ia la to o lo feo I fu le tutonu taulanga fata o mo fonga faiteli ma fe ia benga o vanga le le la tauna fa la watu te mine tamata polisi vaenga o lo fa tu le ia le no fo file mo ta tu tunu I taimi atu mtanga luenga faile nga luenga pe ai se tasi o ma ruso I fu tonu lo vaenga ia inisio vaenga ma ale e te tauna si la fiel ta tu tunu matua o lo yele vaenga o lo sawaina I pe anum fana te min nei sevea mai o le uta tu lata ia so fia ma so tu wanga le onga e yela le polenga mtanga luenga o no la fa tu pule yele vaenga ia o le si vaenga ia o tatu scan po le kau fa valea lea o vai kaimin ngia kau sanga sevea le si lea vai taim le si nei vai taim o le tau sanga o le fa tu pula ia I mau le wa maka na to tele la to te fa se ina le atunu I le tele o loa I lungo o la to penga te failangi e mai se fo la to tu stupid al fa no nga save e koe fa vale ka ko o loa a fi e fo yo tatu tangata la to te faia vanga sa se taimi no tala no le inisi fo fa fi ta o lo inisi fa la putonga pe a fa yo ia la to no nga tu pe po ni la to te nga tu pe o sola le si mave po o fa nga le si ere ko kongia wa mana tu se vea e iai vai ngore tu la fono e pui ai e maftanga fa pia I tu langa pia na tu le mai se ma no fa ta o tele na mta o pula da ta te fa so I le si a fa tu la a me se la vala a wa tele na fia na yo tu a matua e me scammers I ma tanga to fo e fa pe wa pele ta vale la wala ia ai sau fa mole pe mfai ona fa ngal telefon sa ole ia no le tu wal na le fai to mo tu le to ama silo mo tu po le to ina mal wo tu to no le fale ia ali le o isi vaenga le te bana tu o lo tanga te fo io mai fai ngal venga po se tise po se palama po ai da tau na tapa identification do matade ia po la tu ai ti ia I lo sa oi e sa ol mele o mai fai mana tua le vaenga pitu siri le ana taua a fai o lo ia inisio I la tu company te tele nei o le power o le company o le telefoni company o le vaenga mua e te tauna e si la fia po o iai se vaenga o fa le tonu lo lawa po lo mauta vaenga mona Samoa a fai e lo iai se vaenga o fa le tonu waka kaunga I soro muria rau ka maria waku lua e te tauna feso o tai wai mana tu sa vea ai le I whaia nisi o ngā luenga po maintenance o vaenga nei e tele a na lafo mai e tusi pe a mai se emaili mai company te tele nei o la ai ai nisi o ngā luenga o la a whaatino ina I le vai panua le te alalama e a mawai a faila war waku sisi va pea o ia e sauma company elitisi mua peo nei taua e te tau ona tapa mua ia se ID e le ole lai sini ai kapala ID le sau falfenga luenga lua fai e whakali mai mo sina lua le tolu minuti ai sau lo oi bili le company le au te tala fai tuto o le mele te tau si vanga na kan whakaika pe a fai o lo e iai mai to tele nisi o lo o tō mafuta I le fale. A fai na oe, le tauna fai e le tūlanga o la vai e fautuanga. Kana ngoa I le wha malama. A fai e wha ani mai vaenga ia. A fai e so maa salonga. Wata tauna e vidina tas ia manutanga luenga leo si whatala nor tanga talia. Po o ia mo ile amal company le pele ai. Ia o le sile a vaenga o le tau wha semar tau wha avalea tulong. Lua. O lo iai la tau o lo la tau whatauina tele o lo ai lungo o tātou penga te whailangi po le Facebook. I le tātou marketi lo iai ia o le upo monisa vea. Mai ia le tau sanga ato o le nei mauna tua te fōi. O lo to tele ar tātou o tunu o lo whaia le ngā ruenga le o le whatau watu o loa. I lungo lo penga te whailangi mau la tau whaase sema whaavale e to tele o nisi fōi
o ainga le tātou tunu. To telefo inisi o ainga lo lātou whaataua mai o loa. O lo whaasese ina i lātou e whai o loia. O lau whautuanga vanga momua. I e wha mautino e te rua tala noa whaasanga i male una le o loa. Ai e te li i whaatawina. O le vanga pito siri ren tau. A whai e iese māsaro salonga i ate oe e iese wha le tonu o le o loa lea. Vanga momua poloka loa o te whai e se whaaftaua inga lua. O te tauna e so ta ilmtanga lua ngā leo leo. Mana tuala. E iei le taimi. Ma o kaimi uma. E whaape mai iei la tau e ono o loa nei. Ku mai se lau ka la po se lua se lau tā la i tono la wakea. Ona e saule pikira o loa. O le kaimi ai anu wale tupe tono lea kia amtavia. Ke iare poloka mai oi. O lau whautuanga. E le te tauona e whaia lea vaenga. Pe ono tala no taimi o sola. Tala no whaafisa ngai. Wa ai fōlinga o loo loa. A whaia te mana o leo loa. Whaakauma a vea leo loa te mina. A o se upu whaape o ku pe ai pikiri si aso po isi vai aso. Ia. Ia o kalala kusi o ki le ste mi vaenga lea. O le si vaenga tā ua sa vea. Mo i la tō lo whatauina mai o leo loa. Mana tua. A whai o lea e whakau leo loa. Whamauti noa. O lai le leo loa ai kere ian moi. Wa o le taimi e te alu e male o loa. Ia e whainga kānga koe maua tangata len whatauina leo loa. Ai mo i la tō lo whatauina e se atu o loa whamon mole. Whaamatala le lei i lunga o lau whaasala launga. Pe iei se vaenga o whaale tonu o leo loa. O le sile vaenga o lo te lea. Mese la vaenga i o telefoni. O lo iei lato e whakau le iPhone 16 whai mai e pe varusela. Pe lua fe fo i pe a. Ai o kui o kalakuru kira. Kalakuru pusa e leo se iPhone la iei or kinkere fongi mai sainga. Tu lo ulifa fonga la tunu. Ia e eser whainga tā mai te le se teimi o tue tulu tini iei lato. O lo whaia vaenga lea. Ia nanga leo kakarango lau whaasema lau o lo iei te lo maftanga. O lo iei whaafita auli lea. O le teu o le se, o le ave o le se leni ia i lātou sa te tau ona o lātou te wina se leni a maftanga nei. Peikai. Ia o le keu o le wharakupe, ai keu le kanga. E iei vaenga o le tū la fōna e mawhai ono tau a vea i lātou nei mo mua i rungo le ngoi. Lua ia o le tau whaavalea. O le fruits tau fo le lau vaenga ia mana tua o le afu e whai asi o ngasa vea. Whaingkanga kuere su ile le tūpene ia tuno. A i la tau o whaia lea vaenga o lau whautuanga. O te tau ona tu ule vaenga le le o se vaenga le manuia te le vaenga le o la tu whataurina. O ia o vaenga la itia tamamtina mātitua te alo taimi e vili mai e la tau mai fafo. Pe sau se emaili, pe sau se text fa pe mai kukongi mai kupe lea. Mai se la vaso fia. Whai e te si la fia e te le i mālo i se taimilo sanga tupe. O te whai e se vaenga. Lua. Whai e te si la fia e te le i okaina se o lua. Au e te se i nungo au whaase se lea. Wata tau ona sa ili se fisosoani. Mai nisi o tau whanau tulou. Ia po o mtanga luenga fu ia leo leo. Whai, o le kai mea alo se tupe tele lea sa vea. Te le i o le whaafita au. Ai whai lea. E se mai e lau whaase se tupe mai lau tu stupe sa vea. E iai vaenga e mawhaino e te tarusanga i le wharatupe. Koe mo me se vaenga o se lingi. Ia e mo i e mwhainga koe mo me sa vea. Ai e whika whaan mawhawhau i e ma e tirisila i e le teimi le wala talata i teimi o le fiafia. Ia. E whainga ka i o ngā koe whaawasenga se ringi ne mo mun mai au umaso sa e mana o mi ai. O lona wingala, whai lau whaatatau, whai au vaenga e te tau ona e whaatino ina e pui ai o e malo a inga mari saunga le mu. Mai lau kau whaase, o vaenga pito sili an tau o savea. Ma lau whaatai tau o tele, o isi tuainga tele o tuainga scams o lai whaasolo mai temine lau tau whaavelea. E ai isi e tusi mai lunga lau i meli, e ana whape mai lea, vai. E ai le case na e manu malo ai. Ai mana o mia se lu afe pe tolu afe. E tala atoa mai i fafo, le se lau afe. Ia, e sawa e malo ingoa, tai pe iau se mea mo, too good to be true. Ia, alu lola ia leo oi, awa whai alu of tusi, inga matangata le, e te le manu lama, e te le iloai. Ia lafo le se lau tā la, lua se lau tā la, whapena. Ma le leiloa,
O le wha lea mai o tangata le se me wha pe na se case na I loa na I se pālangi na nofo tusi lau ingoa ma wha pe o le fortune lea o le a inherit pa o le ao o atu I ate oi. Marira. O lo tau whaafunga iai. O le matua se lava I Sydney na mea. Ia whaatoi fwoi whaalau te lea le lau. O le si vaenga sa vea. E ele manatu fo le lo tātou e va ai loa I le au whaitele le o sau le I meri lea. Ia. Wa oso lo le fia ma le mana o le tupitele lea. Ai ngalo I ona sila tuto o ma va ai. Pe mui pe le pe lo fo ia. O le si vaenga tā ua le na. Ele ai se si I nei ni usila po se company I nei ni usila. E ke malo si ta mi sang ka fa ke o loto Ia. Ele fa pe malo le loto e 5 miliona e fa pe mer company loto. To tongi mai le 5 afe kala o nga kala ku le 5 miliona le se vaenga fa pena. O lo na winga a fai e se vaenga a mai se email ia te o fa pe mai e to tongi mo se le na mai le sa malo ele sa o le vaenga. O le si vaenga o fa nga ina ila to lo fi mana mi la seni. O le ila tau fa se lungo tato penga te fa langi te minne e tongi tu pe fa ilo la seni. La fo mai lo la seni. A ke ia lo su nga la seni. O le vaenga mo ia ma fa wa oi. O le ke wisiano ai o se awana sa o le la e fa ia. O lo le anu su la seni e la fo mai lo la seni. Lua ele ai se vaenga o tu la fono ni usila e mawhai o na maua fu ai so lai sene e au no malo walu I se a onga mawhai sau suenga Malila tolu ele ai se vaenga e mana o mia mo ni usila le la fok se kupe lungo lo penga te whai langi ai kere I alu e puk pe whai so wavano su ino se lai sene wata tawane li potine am tanga luenga leo tasi o lima por tas pe a whai ueni si o vaenga e tele o malama le e vaenga lea walu pomonia to telo tatu tunu o tele tupe mau ono la sine nei ia o le fano loanga ia e iai fu inisio tatu tunu lo masalomia o lo la to fier vaenga le ai o la fotuanga bilim tanga luenga leo e mo se so soni mo e mai malo fa tai o le mele tu mai nei a iai fu se tama sa la ve se pulfana mamali wai a le tama Samoa le vai so te nei po lu e vai so tu na yatu la na e ta bua tele le o tato matua ai o tato fa nau po fe me o mai nei pocket knives me o mai sunga foi lea ia fe o mai mau tutau o fe o mai me o tamai fana fole pe ni fana me ta alo ele lo o meu gas bullet foi ia ta fa tu o asu nei ia o ai wo la fa la le la no mai nei mea matua e te tauona e sia kina le atua onga le atali po le fine le tu wolo lo po lo mo te tai a uma e fa mauti no le ia le ia o pengalo malfana wa e fisini ngi ai ia matu e le telo te mi fole pe nei tau e te tauona si to ai vai ngai ia o le po moni ia savea fai si tele o le fanga le ngaui fa la tua le o fe i me la tu le te mi nei e te tauna tala noa le whana o le te tau so se mea nawa po so se vaenga la tu te maua ina ia to inga upengani o wala ko ki kango fia e vilin tanga luenga leo o le si vaenga a fai o iai sau lai sene whana sa vea wha mola moni ke ulele ia ka kufanga e ini nei te usanga pe o le tolu le whata usanga lena isi alo toto lena la vea i le whana i o ta alunga lava tamiti i o lesi ia ua kango i forka le kamaki ka alo ai ke upa i le whanga mana tua e iai tu la fono e lima te ina le atunu pe a whaile o i ini whana po la au malo si o la tu whale lo ini o la tu le sini o le si vaenga lea ua kerenga mafika meki le o i taulanga whata umfi a vea ia penga a fisiring ia fai mai leo i la kou fuile protection na i le tau tupu le vaenga mana tua ole keimi e ke fai ako i leo e ave leo i ngai ui e i le vaenga o tu la foni o no luka i nei uen tanga luenga leo o na u e fai alwa i male a penga ma so se a penga lava a fai ele ise mafu anga te tau i te fai alwa i ei ma fai avea i nisi o vaenga mua leu fa fai ngofia
O le saperu po naifi. Ia e inisi e lātou e lātou company mo vao, ta pena whanua. E inisi e lātou whenga luenga i la loi whama fu. Ia kipi era ka pisi tu lou. O mafua anga ta tau le tene na whea vea ia lātou naifi po o mea whenga luenga i tonu o ta vale. Au ka muka lo iei whanga whao, lo iei sa mala, mafua anga ta tau lea. Ai le fa pe ek whenga luenga ro fise pero e mar whanga whao. E masalomia po la le mafua. AFC dia koe kere iroa. Pake ka polo. Pake baseball, pake kirikiki, whai e lo tonu o lo sauna o se talonga. E se tau tu o le whale le vaenga lea, o no lo wa ia to te lo tātou tunu. E whio wa, i fwile lia tātou tā vale ma pake ia. Ia e le vaenga o le tū la whono i ono lukaina, e mamoni a tū la whono sa vea. Ma lo whautai tā ua tele a tātala doa i le saunga le mbu fo i o le tunu ui nei vai teimi, au tū la lata fo i le vai va ia Sofia o le tautunga. Ia, le na, o mātua lava o lo avatu ei ia le lapta inga, ia ma le tua lalo koi. Na ia tātou i loa, mea o lo whaia tātou whanau. Ia ma le tua fo i laoi. E le eise mea o la e whenua i ei ma se a upenga e pui pui ei, oe. E le eise tātou tu la whono whapena. Se i vanga nā Amerika. E whaile le sene. E whai eo na whea veai, ia ma whea lua i ma ave le whana. Tama i whana fole le pistola anu se le po so se au penga lava au tātou le ai i tātou te le mana o mia nā me pui pui i tātou o masani tātou le tala noa ia ma whapena a whaia o makua kalangoa o le mawhain kalangoa o whawea i lima ia na paua ina pe alado mana tua le si vaenga mo tiri fia na tunusa vea o le whana mea ta alo e ono mo li ai o le tū la whono. Mai nga mua. Pe a whaile o la e whaonga ina le whana lea i loulangona e whaafefe ai se tas. Kusa la po le whanga mea ka aloa e whaafefe ai sis. E le vaenga e ono mo li e le tū la whono. O le si vaenga. O whana nei e ono la vea i lea tunu ua mana tua sa vea. Or ke le a whanga mea ka alo le wei teimi nei o peia o whanga moi. Tulo? O atu lan tanga luenga le loe whaile ngā luenga o le i whanga ngei ai pe fōringa mai o kau whamataku mtanga luenga leo le o le popolenga mtanga luenga e i se vaenga ia awhia i lau soifu ai munumuriangi o le whanga mea ka alo pe whanga mea ka alo ala ai a whamalie ina uma vaenga o le tūla whono whore o i se vaenga o popole mtanga luenga la lato soifu mtanga le mu i la vaenga o le tūla whono e mwhena whaonga ina i mtanga luenga vaenga i e puipui e la lato saunga le mu o lo na winga tala noa i le whanau. Ku kako whanga mea ka alo le whani. E o a fo i whanga wailanga wo iei whanga ua moi. Ai fo linga i whanga mea ta alo o ila. E te tauona sila tuto ai. Ai rea kau dia fo i pesha mpingi i sa vea? Ia. Sa. Sa hara vanga rea. E le se mea la pai ma ai kuar keri o lo sa. Sa vea. A whai e kere o alu e ave whai se karu se kare si e po si vaenga. A whai e ke whenua i marau pesha mpingi kong o lo sa. Ia. E ongo moe o kako se la pe a te ua i se vaenga e tupu e whaambao ni ai. Lo whao lima se tasi e whaongai nei maani a sawe. Ia e man tua foi. O le ua classified foi ma whaai loa, whaawinga ina e le a foi e le tulafono. I tātou i Samoa. O le maa, o se au penga. O le maa, o se au penga. A whaapela e salafalafa foi le e alamo le mole le maa. Tu sa ala vea ile tangata ele ta e fole na puta o mia tu spitule e puka vini spitule e aisi ai ava pe kala ma le nga ku ye oi ia na va vai io le tele io mio na i toma i vete na ela na fai no tala toina pe ia la mole ma le nga ku ye no kama le ele kai ai ava pe rola e motua ma ai fole le mena le la wa identify for ele tula forno i Samoa. O le maa o le a upenga matautia. Ia, mana tua sa vea i si le lava i ele tula forno. E o le peni leo te uina sa vea? It's a weapon. O le a upenga. E o a fo i le tula forno. O i le telefoni, sorry. I le telefoni. O le telefoni ia ia o le telefoni, o le peni ia o le peni. O le teimea te whaonga ina e whao o le manu ai se tas. O na vea lola ia le maa penga. O le vaenga ia tauna siri to e te tātou tunu.
ia ne ia se tasi e a fia i le vaenga le a wale po moni wa ini so ma so i fua i vaenga nei beng ke le fongi o waia ia o i la tau na si le tanto tunu fea wa i ma fea via i ona e ia se o nga fa pitoa ma lo mana mi ai ai lo ku lo sai le o lo pa wa ia ma le si beta ua la la o fio le sa tin sidia tu sa foi pele se au penga i lo tino o au upu o isi a penga na lo no fo ma fa fifsi ko yo ku fanga yo lo ku kipi o sa pelu ko on bela na o a penga tau fa fifena e mori ai fo ma o e ke mo maruru e o lisi vai ka sa vea o maliu mana tua o fai asi to hotel no tato tu ile mato ti lo sa vea e wale asala vale vai aso mai lato ma le soifua mana tua vo Samoa o taimi whainga tai e so lava se ainga po la lava le mafu anga na mama o soifua o se tasi pele i o tato ainga e whainga ta asa vea o ifo i e mana o mia ele tato ngā lue whaatasi pe a whai o atula matanga lue ngā leo e whaatino le ngā ruenga a vaenga mua sa vea e le ma whai ono atula matanga lue ngā leo pe a whai lea e le longo ina mai mua ele ainga lua ia o le fo mai po le ambulance tolu o le fale mai pe a whai ua ave ai maliua i nā tulou ia le nā po o tātou whale o tifo lea e iai vaenga na e na ina ma fuono atulu mtanga luenga e le va pengo fo fa mtanga luenga watu o le vaenga o lo vai so o mtanga luenga leo o iai te mi o atulu mtanga luenga e fa tino nga luenga peitai ia wa avea le ma vaenga ua talokai na io tatou vaenga ma moli e le tula fono o no nisi o la fonga fa matau ia o tau whai te e matanga luenga leo ma wha sa matanga luenga leo a lo fia wha tino ngā luenga o le ngā luenga la vai matanga luenga leo e leise umi penga o singa i kula e lua i tūlai wha tino e se ia vanga nā o iei nisi o vaenga o ngongo se tasi ua maule soifua vaenga mua po ua pūlelo lātou soifua lua o iei ni manu anga i o lātou tino o wha peo se misa sa whaia ai a whaila vau nisi o mafu anga whaale nātura po ni mai foi ia e pawana mea kauria a tali mai le fo mai i lātou i o maari liu e maari li e saingi le pepa foi le mariu ia ona umana ngā luenga mtanga luenga leo peita i ora te miri nei e akun ka ngā luenga e whai so le a ka whiawhira ainga ona so o ile ma vaenga wa makanga vevisi ona kaloka ile mtanga luenga leo le tātou tinu ona na tainga ele ngata saunga le mu ai se fafi de mun ka lua a faia e se vaenga o le tula fono te fia mal malamai ia e mawala vano e vani me e vidi me tātou tinu mo kur ka kung me lava ku mo ro tasi o valu Faiva ia e tātou te tala no e fa malama ni si o vaenga mana tu sa vea a faio se maliu ele o lo le se mafuanga i lalo le tūla fono ia o la tau lo va ia tino maliu le ta o le corona o i la tau le lalo le tūla fono o i la tau le apu le tino maliu o i la tau mo le taimilia se ia o ina uma su engal mtanga luenga leo fa pe fo ia la tau su enga ono na winga e te lele avanoa e ono fai e ini ta o tonga fa pitoa o i la tau alvaenga le tau nisi le fia le tātou tunu e ta tau ona wha loa mua le matanga luenga leo le wha unga lea i lo tātou ainga ma tā pāse fina ngā lo tātou ainga e ira vaenga i ora tūla fono e ma whai ona te ele ainga se tau tonga e ma whai ona talia ai mo ia e te mara talia rea e o ai wha unga munmuti o i la tau leo lo whai wha unga leo lo pūle tina mani upole karana sabe mandira o le ala vala alfa iunga e mai lato o paula vala o fautuanga o le tala noa matapa po o le ale mafuanga leo la mana e fai ta o tonga whaapitole o i la te tauna mana lama le tatou tunu pe whiono ta ora teimi o sola i eni vaenga le mana mai i ana so ta i mai la tatou tala noa mwhaasoa tonu e mo i se fsosani mo i teimi whangita ai o le o laulava i fautuanga tu mtanga luenga leo tu mtanga luenga le fale mai e faia la tu sus enga ma faia la tu nga awal fala wa umarola ia
na tala noa lula i le msoala pule. Nisi o vaenga te tau una whaatino le te mire. Man tua le ia e whaafonga mai le tūna no foi whaapi i le mtau pulea. Time is the essence. Tā ua tele le taimi e whaatino ai ia le a fo le ngalwenga le leo mana tua o le su evidence o le time frame na ai whala lave le ainga i le mata upo le leo. O na lato le maua fo ila ia leo se data po se timeline po le time frame o ngai o inga na whai e le stangata na mafua ina o leo ti pe manua se stangata. Ia o mea umanei a tātou whala lave tātou te le maua le tali sao ma se teini vave e winga le mafua anga na tupu la lalna. Tau te le e le si vaenga sa o tau vatua. I le si vai teimi o le mele o le Pacific approach e oto fo i leo wa uma fo ina fai la tu koloninga la tu te fa lo fo i tu manga le Pacifica e me se fo i tatu o Samoa la fo la le na ta uai le vale le ma le vano no fo ya ai ora o so vale lo tatu ia ona fa pena fo la ia le no poloka i le timi ta ua e fa tino i le su ma dilo o le sila vanga ta ua wa a fai o atul metanga luenga leo ai le o mautino o mau soifu fa mo mole tu u leva no metanga luenga leo si fa tino i le so sang ni mo first ai tu u leva no ia li imeta mai ta i o le o ta vale le fa ma i vo le pole ambulance se i fa tino nga luenga ai le o ta fio fi le makapung pungi fo le tu lo wale ngana la fa ngai ma fe ka ngi si ala ia ma no foi au ta fa ai le tu u leva no se a to no le ngai o inga le e ono toi fa sa o ina so i fu o vai ngi ton si le fear ta tu no mana tua e le ma fa yongo o wa kusavia pe wa tu ia fo mai fa pe ia wa fa maunio le ma so i fu le ai e ai si yaki te tauna fatino ina sabea ma dilo po ta pielo la to fatu po ai se manava e ai su inga ma vaenga ma si yaki e te tauna fatino ai le fisili matali la to nei e si vaenga ko manga mia le ai o le tali le ai si yaki mfa mautino ona fa mautino ai le o maulo la to so fu o no winga e ke le lava ngo ona fa sa ina so i fu la to nei pe a fai do le fa ku pus fa mla a le wa kun kanga le ngalo le po mtanga le ngat fa mai tu pe la to si fa ina ngalo nga fo le first aid a fai o le ai ya ona to longo lo ta to wa inga ai o le fa tu anga fa mo so so ni mtanga le ngalo le ma mtanga le ngat fa mai ni fa tinu ngalo nga ya wa sa mo le mo le tu ta wa la wa ba li vo ile le talafo le ile to ina no tu le wa tau fo le tau fale tonu i lo matua ya ona fai atu lola ile o tango ni ile le i le ua lo matua ia matango le mele le lima ya a le Samoa le sili roto ina Lale mea le ona tanga famaltala le Samoa mai o le kau o mi ku mele po o mi ngoi le kole lo mo ko po la a mena ta they're looking for pulse or any opportunity e ma fai ona fai le first aid marira ia pe to e fa fang ma ola ma il tanga alo la kula e kangi ma kula isle ku sa la menga fai o lo le alo sa ole e pe no ta te mi solo o tai mi fai ngata ia sa vea da ola ai tau lava ona sila fia ma mal ta to tunu sta ona tu mo le va no ia la to o mona o ina mana fai nisi o tole ninga ia tam fai le fa sa mo so ifu ia ma le si va nga sa vea pe no tata la no ai fai si tu mo tau langa fa tau le te mi ne tau sanga fai si to telo la to la tele le tu pe fa alu fai si telo la to la fe wa i pe fa lima fa o nga lu shopping center la so tasi or ke lo fa kau ia si de sina lo sanga le mu vai la wako vai la wato tupe ia vai au cards nga iai po o tatou card for your bank card mai si vai nga e te tau ona sefe ma malu puipuia ole makua ko o kelo la nga o ile la fa tupu la yesa be o le pomoni la vale na a wa a fa pe e ongos furu kanga ka le kongor fa lo a se il kanga ko kas e tau mate po
ono le tumu le la tumu o le fautuanga fa mole va ai le se vaenga e piko sili o nga sefe i te tauna te ua ia tātou kāts ma tātou tupe. A ma whai ono e whērua i malekāt, ai tu ule tupe le whale pe whaali liu fo ile, pe te ule tupe le ne whaonga inga le kāt, le leik, ma fuanga nei sa vea. A ngā oi e se si le kāt, e ma whai ono e vidi le penke tauwhi. Ai a se e se si li ma whai le lau ako. Ia. E ke vili a kuru penke, ma le penke le se la ko mem whai ai. O le whautuanga fo i, ta mamti na mātitua, a wole whaari e lia tātou tupe fo i e rungo o le whale o loa, po le whatau o loa. Tau una wa ise vaenga fo i le ke tau mawhaina i nga ngāi o wane ilo e se tas. Vai o wane ilo e se tas i le numero le kāle lai, omi ina o lau kāt, sa vea. Ona i e le tele o le o i lātou leo o whaia ia le koe nganga o i fo i leo le o le vai numero ia. Se i le kāt, ala wala tu i leo numero. Ngai whapera ia leo o se se o ro walo leo whaia. Ia le lo i lātou o whaia ngā luenga leo le ngoi a mana iso ngā tū la fono. O le si vaenga a mawhai o no ni si o alo ma whanau. E o whaatasi mana i o tātou tamamti nā mātitu o whamulmuri. Tau no mo tātou mātua i nei a whaia lātou whatau. O whi kia alo ai kompelum kumarko i. Ai alo sosangi whai le whakavolum tuamarto ina. O le si vaenga aua nei tu ua whanau mo tātou mātua titono ta avale o na o leo ua whaisi vevela. A whai ele ma whai ona e aruma ave tono tātou whale o lo. Whamulmuri, vai se tasi vai e tono la tō e tono tō la polo mo tō mauta. No uwa ai le vai ason te mea tunei i ne shopping center i Otara. O le inka me kia ko o lua sa i tono ta vale. Ia lea lana o tala no i le tina o na itam. O la ule ka ua wau Samoa. A la ule ta ua suafa po le ai whamulmuri. E ono mo lia o le whamsinonga. Pe a whi te whatamala i te ule o le whanau na o la tō tono ta vale. A misi lava. Lalu i furusuma le whatau sanga. Ke le i o la awhianga wa a saulinga ui ai ngau i le ka avale sa vea. A waku i makamiki. Ia e te le la awhianga i ono o ye ia na i whanau pe a whai o i la tō leo o whesori ngā tū la whono nei. Ia o le vanga tā ua. Ia kako, ako. Ai ua kau ke o fo i le lima kamwhai e whaari adi o kako. Ua maanga ia kako, ako le i tupe te tonu. A whai fo le ale te whatau. Ngāre ako i lalo se ngofua po se vanga au te tu ue lungono no fua. Au te tu ue nisi o loa ang tā i lungo tātou no fua i loa mai te tono tāwale. E loa mai fafo. O war kai me loa me lau ngāui. E ke sau wangu ki li kako ki oka ua le inia tātou o loa. Ia a tūnu i tui maua nisi o loa le insurance sa vea. Ia ai o a whianga lava i o le mawhau le lo wika. Ia malisi vaenga o e stress. I e te lele a whianga. O vaenga i e te tauona sila le tātou tunu e mese lava le ua to e tolu le Faiva i aso. O na tātou tonu ua tū le Christmas. Tauona tātou whai te vaenga ni. Malo whautai tā ua te le na vaenga. Ai sa masan na whai au tala ula i aso i fo ele le o suanga lava le vātele. E whio apa u sau tupe po sau atu tupe i o tara i rava i teimi. Ia. Shua le toi maua. Aisea, langa e wha maoni i tangata e nofu i o tara. Ia manatu wolo whaile mea sao. Wha foi. Wha foi le atu. E te lei lo le tā ua mea o lo i tono le nā mea. O le telo tangata, la tō te lei toi mana o mia le tupe paore mea ia mau mai o cards, originals, o lo iei wha mau maunga i te tono le nā mea. Ia a o se mea wha alango lango i ai se wha i unga le awhai. O le leit sene. Ia, whapena nisi di siti minisi pepa. Mena le no foi atu. Ia, o whapela o mangele. Na usui bea mangele. Pa ua ia mea tō tino tangata. Wo ave le ofisa vole le iei al Pacific Wardens. Ai pei o le tā ua le nā o le tātala no le tūna whono. A le whiu tātala noa. I attitudes o winga o tangata ma mionga tangata. Lofa i lo tua oi fai le mea le rei e tau na fai peo fai a oi a fai leo sau mea leo sau atu pau tupe po sau mea tō tino leo se mea e iai i sou tanga iai fa fo i leo fisa la tāne o leo Malira Savia ue tā ua i vai kai mia apa urku i le ako kupe o tarai i koe fa fo
ai apa un ke mi e ke la kuinisia so la folo solo kario ta o le no po fera ko a o lo no vinga o mo ngai pa una wa ko yo ta o le si vai ka sa vea o le nga oi lo ave se inga o se akopa o se malanga mai Samoa pusa umu ale o yo ngai ta o le upumoni anu puna fai o le te malanga le la eri Samoa e kon fu ko malanga me ele sa le mangu uniforme o ve ke sa fu ma piki me de pusa umu ele o sa pusa umu fai ele a mai sa ko pa o ve ke fai te si da fiesa vea o se sasi ia ke o foi se sasi pe fai o si mi aki kiro ko paulo lai dungo de pusa fai o e si da fia de pe o se sera me de fai ko ave ngungu o lo fiso o le ona sa ilia le la te o na ina fai te fai le nga yo inga le lo waluma ave se akopau po o se pusa mo se tasi i to tono malai va le e au no ma se fatananga manku sa ve e se kelo ka ko me po akalo mon malai va le e maua o o lo na winga e te le vaenga male ava no le tu la fono e moli ai o i lo ngoi o lo na winga le ka mo fa ir vaenga de e de fa pe ke sa mo le sa sa su un mi kongo on mala vare de o vaenga ia te no fasila fier ta tu no ia mala vaenga muli le umar ta taimi tele o fa fianga tele nisio paki tele nisio maftanga le a fa le weekend le nei o le pomoni sa vea mal fa fonga la tunu o le a tele le ava malo si la tau mafaina i le weekend le nei o le fautuanga masani fa mo mole sila mo lo saunga le mu mar saunga le mu lo ainga mar le tele ai tele tango fier ta vale pe a faile o e tango fier ava malos o le upomoni ele te taune tango fier ta vale o tauna vidi sa ta vale po se lo ainga mo molina o i so o lava se no fanga po fer pa ki po fer fianga le la ya ai le te tauna e tango fier le tatu ta vale pe a faile o e fa swa va lua o le si vaenga fa mo mole e te tauna paka fa le ia tatu ta vale ai lo paka se wa le si le vaenga e o toile tunu o le inga ka vale ko kulanga pa o le ta vale o no ye manatua o le nei tunu ia e ia lava tu la fono vaenga te tauna paka ai ia o lo ia sisi polenga mtanga luenga le o le saunga le mu na tatu lu fa faingo fiesa ve mal fa funga le tunu tatu skula ki po le fa to le sei se tasi le ana tatu e se tasi kai au kilangi ia le ala na mo tanga luenga le ai fa mo mole tawona usta ia la tone lo va ia nga ia tatu farkalapu o lo ia tatu fale aingo fale tali malo ma futanga ma fianga foi tatu lo foi to po skula ki fa mo mole fa lo ia la to ma to tatu usta ia foi la to nga luenga fitalo fa tinoina ai mo ila to lo nga nu ile ia company faia le suska vidim tanga luenga leo e tau funtana no la to ona no fanga nei o ka ngukuri fafu ai o le fautuanga lava ia maua le tatu o tunu u se weekend saunga le mu ona o le pomoni manga ia kausa ve da dia lava au le mana ia leo le tau ia o le atu poi nisi o whaafita auli e le ngatel ava malosi au le sono ia tatu tavali ia manisi o vesinga masawanga i tono ainga ne tulala fiafi mo le atu le whaaftaila o fionga le ia taua po le fionga savea ia mo le tatu por kalamere ne fiafi whaaftaila tatu e tamaita i pule ia whapea fo le tatu wale si whasara lau ono le tatu por kalamere matango fia mana tuala o le manat o le autula vana ni por kalami e longo nongo puni ina le tatu o tunu i vaenga o le tula fono e fia malama matatau na malama ai ia e maisho laua ia tatau pe ale lei ona pe ale le lei ona fatino ina nga lunga mtanga lunga leo ia mana ne fiafi famnia le tu o tatu tunu fa mangalo la tali pe fa o isi upu o le tauta mali o se anga foi o le tauta mali fo i lau sina mala fa fonga ia e tatu tu e filo i le vai so fo mo so i fu ia manuia ia le na wo fa fonga ia le tunu fa tal doanga foi ma le fionga le sa tini sinia mai le mtanga luenga le leo o le alo ma le tamari i o le tatu tunu le sunga tumu vao siki asiu te o matavui fa te tele lo fionga le taimi u fa vano mai o oe ma le tula fono ina ia pui puia oe ma pui puia fo i stangata tele le pia
tele le me ino le a tau mafa le dei fo i vai aso atoa e sa o le lei. Ai, o loku fo i tali tanunga. Ma ai, lau me ino. Tili tangata tau, whaaleanga ma le loto leanga, ma whaaleanga tangata. Whaale, lama i ato, i nofo ma tongi se mea i te tono. Ia, ona le, ona tupu wai leo se whaale tonu ma fiele soi fua malo. Loina e molo timlei, whaaftai tele lo tele mo lau fionga, ma nuia Faiva, fuafuanga o le fiafi, ia whapea foi le whai ungo le vai aso, wha soi fua ia. Mua atu i se tala mai se sa e tu tonu, ua whaeloa le militeria Israelu, sa o lātou whaalele a e waalele tau i le tu i sauteo le panona, ina wō lātou mai tauina ngā yoinga le Hezbollah, i se no fuanga e teuina i lo keti. Whai mai o le urua i o spainga le wō lātou whai le mai o le marienga e tau fia i bevesi. E leo mai loa i le temine ipe i nisi na mariri wai, pe a fia fo i lea o spainga, a o tala mai le National News Agency e le panona, wa tā ua i to o lua lo mani noa. Walo o tau tūla i mai nei tūlanga, o wha pole aile to tele, ma sa li putia fo i nisi mai le tui mātua Israelu, le whaalongo ina o drones a Israelu, whaalongo ina fo i le pāpāne o whana mai le pito le panona. Pai mai Israelu i eitanga talo o masaromia na ngā ianei ta vale, i le tui sauteo le panona wasolia ia inga, o le tau fia o vesinga. O sa whainga whaalawa i tele a Lucia le pōna pō Ukraine, wa taula iai i le ospa ia o no fuanga mō malusianga wha eltise Energy Infrastructure, o lātou tā ua o le lātou tali ane lea i ospa inga na whai atu e Ukraine i o lātou territory wha o ngā ai missiles a lualu mamao mai Amerika. Wa tā ua le taitai o Lucia Vladimir Putin e se fulu fitu taula inga na mawhainu wha taunu ina i ospa inga e meise lava i no fuanga le militeri. I Ukraine wa motu siaile e le tise le mai a ospa i ngā Lucia, ma le whaamtalanga Zelensky le taitai o Ukraine, wa i ta wai wa whaonga ane Lucia u penga ta ua o cluster munitions, wa atiri whainga tai o na tari atura na vaenga au, o na wale na o le tasi se vaenga wanga i ei ospa inga. Ai titi mai pe to lima lo manunu ai. O se isi whaamtalanga Putin, wa ia whaero ai le ripoti, o lo ilo ilo nā tunu u peanga waa fo ilo lātou whaonga, o a upenga whaasanga i militeri a tunu, na o lātou whaatanga le whaonga wa lātou wa upenga e whaasanga tau atuai i a Lucia. Mai Paris o le so lea whato ato e mai moi nai te tonu o se tasi o manu malutele le larangi pa Pefarani, le Notre Dame. Ma ua whai ai se tua po se matamatanga le presidente o le tunu Emmanuel Macron po e nei le televise ma mai moa tuai tangata ina ua mai ala ngā ruenga toi whaare nei ana whaia iai talo na whaatama ia i se awhi le rima ma le awhatau sanga taluai. O le wha moe toi te tala ia whai te toa le manumanu le aso fito te sema ma le unua i misa sa e whaatau nuina le aso walu. O le tele o fina ngalo whaari o tangata au mau i Paris e winga le ngā ruenga to e whaia iai, o whaelo ai e tūlanga ese le mātanga o fie wai ei nei. O le asa sefururimo a perira luapa se furuiwa, na mai moa ile lalolangi i lunga o penga te wha ilangi ma televise, i le sasawane o le afi, i lea no fuanga, si dia ma le ono se laufu i mū na ngāruru e ai, i le tau te pē ina o le afi. Mai le Pasifika, ua maua neini wa a maulu e ono, wa whaatutumu mai i cocaine i le suesuenga whaapa malo ta ia le au suesue mai Colombia, ma se vaenga o se suesuenga tele a ngai whala au whasaina. O le suesuenga e au fiaia tunu e ono spururua, ua maua i eide sidia ma le se lau, le afe whase lau tane o whala au whasaina i waa e peo na ta ua, e mai se lava le marijuana, mai le asa mua o kitopa ngai mai le aso se furu whao Novema. Ta ua maua iai ma le lua se lau 2.5 tane le cocaine, ai a whai ana taunu umai lea uta tele i Australia, se manu e mawai se vai ngā tupe pe tas te simarelima piriona. Koe mai sa tau fia ia vaai o ngā Samere Pasifika, ma lo lava penisini e o mai iai i Australia. O le torua i leo vaa whapea o tau fia i lea lava alava lea, ai leo fia whaia mai lasa whamtalanga leo Australia mo le teminei le mata upu, ai sa lātou whairoa se temire i mamawatu, o whaatupura ia leanga i mai o whaalapaputonga whaavamalo e whaatawina whala au whasaina e taula i mai whaataunga i Australia, mai le o reurua i temirea o mawai ni uta whapea. Tala muli,
Mai di New Caledonia wa pasia e le kongresi e le atunuu, se isi paketi fau mo fesoswani whaapapave fesoswani e tangata le o tue mawhai o na tutongi a lātou piri mōli. O le paketi o whaangana sa o lava mo i lātou sa lusi ngā nuenga, ma fua mai be singa na tura e mai le atunuu le masino me, e lata le se fulu wafe tangata e anga vaai. O le ngā tupe sa ume le European Union, po le Unia Europa, i le polkalame i lalo malusi anga wha el tise. O i lātou umai anga wā o tangata ele o ieini ngā ruenga taru mai bevesi, ma e wha ui ane ia fesosoani i le tongina o piri e le tise, po o piri o mōli, ma e o atu i le whāmasina e te tongiane ai i lalo o lea Paul Kalame. Whai ungara nao tala mai tunu e mamau ma le Pasifika, mo le nei fo ias freile, manuia tele le whai ungara vai aso wha soi fuaia. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Kasilima iwakuru amo. Malo lava o le soifua, tolo na le paia o le whaatafafa. Le ni walupe tu i le tula, o le nei so ua mawalunga. Wa paia lunga, wa paia lalo, wa paia fale, wa paia whaifafo. O aina ilu ilu talo talo, e te te whiloa i fia fia i le aso. Ua sau o le vaana tiu, tau mai i le vaana tau. A o loo mamau pelango, o le vaana tu afolau. Whaafetai mo le mana vaola, whaafetai mo le nei aso fo. Whaafetai mo la upu fola fola, whaimatai ala mo i tātou. Whaafetai mo le nei mafutanga, wa e tai tasi mai. Mafuli whao nei vaa o mala, o luma o nuu o whilo ai. O ava whaafetai, tasi lava le e te tau i ai. O ava whaafetai, tato tau whai pati mai. O ava whaafetai, tasi lava le e te tau i ai. E nao Yesu ke riso, e ono mea i au na la e ai. A tātou te pai tua, ia soa o tā vala ai. Le mata o tia o lo tātou atua, le nei tātou te tapua i ai. O aso tai tasi umalava, mea ai vai inu wana fua i mai. Lava lava se lini i fia, mea tō tina uma wana tufa mai. Mea wana tā pēna ina, mea ese e te fia fia i ai. Au o mai le litango lima, a inga mau o te tua i ai. Au o mai le mawhati, wana wha mawhana whana mai. Whainga tau wata le ngā whati, wana wha malama lama mai. Wai sauni a manui, pei ona e whetalai. A whai e te whaatasi mai, lea i se mea o te le mwhai. O ava whawhetai, tasi lava le e te tau i ai. O ava whawhetai, tato tau whai pati mai. O ava whawhetai, tasi lava le e te tau i ai. E nao Yesu ke riso, e ono mea i au na la e ai. Whaafetai mo le ola mativa, ua tatu mawawa no ia o aonga. Whaafetai mo le ola polonga, ua tatu mawai o le saola tonga. O le ola wha mauwalunga, ua tatu mawai le loto mawalalo. Whaafetai mo sasi uma, ua tatu mawatonu e le mea e sao. Pasi na wai lau tuluma, tāle ni satau wao ao. Lea so satu i le atu, le ni watali mai o tamana o. Se i tatou whapoipoi whatasi ona viingo. O ava whawhetai, tasi lava le e te tau i ai. O ava whawhetai, tatou tau whai pati mai. O ava whawhetai, tasi lava le e te tau i ai. E nao Yesu ke riso, e ono mea i au na la e ai. O ava whawhetai, tasi lava le e te tau i ai. O ava whawhetai, Lam nei tau langa whaawhetai, o lo alo whamai, uwhai e ia umata mawhai. This kind
Yeah, a little bit of from the holiday makers. Ole mai na pare mai lalo tonga. Leo fati I lau manava. O au ngā ruenga I le dei fo I au auri o les whareile. O le ua walu minute o te aile tu la e lima. Ya, ma le tātou talanoanga fo I o le uwhatasi mai I le tumai tai o ati mai le tātou whalata wale Henderson Cars. Ya, whatalo whatu ai malon sai fuman bia malon fo ngā rurue. Ma le lava papale I ngā ruenga o le neiva yaso. Talofa ati. Ia malo sai fo sa vea. Na nge maa fo I se oi fo le tamai le nei tu lau le aso. Io le fo lam lama whai u I anga ruenga o le nei aso. Io lo vai pele lo whamalanga le sama le lang. Io lo vai fo I le mana ia mai o le sulo la. Le nei aso. Le se savili, le se malulu, mana il mawhanawhana. Ma ia lava ma lo fa aftai o le wa ai ama ngā ruenga fo I matawa lunga I ai nei vai aso I fa mo sa le ia ma telefoni kon kala te fo sa inia I le e na fo I aso e limo mo tona I atu Ia sa le sa vea ia o le temi nei ia o lo fa apia ona fa wau pea ia sign up le malo le tinu ia o le aso anafi sa fa apia ona le fa fa uma ona saini ia konga se fo ia le malo tinu ona fai lava si to tele ia le si tulangole o so fai pisi uma finance ona le wala sa mai fo le Christmas ia ole ale na lo fa pe ona ti le ia pe le umai ia sign up le malo fo la sinu la son nasi ia o fa pe fo le vai aso o tia ia o male vai aso fo le nei ia te susa lava le o le pisi lava I tasi ia o lo o fa pe ona fa lo pe le maso fa la wilo le o maso sa vale ye solo o le maso youth le mawai le fa fitala me alofa ia lo fa pe ona so sele le malo le tenu o lo fa pe ona apalai mai ai ia o le Macroscopio Kiwi Edition, 7-seater, ia o le foeu, o e feololo foena o maso customer lo whape ona apalai me le masa vale fo, le mawai fo le dua he tala me alofa, o le maso SUV 700 le 54, ia o pe o le maso ta vale le o lo whape on so o tele le malo le tinu o lo whape ona fia le maso ta vale lea, le SUV fitinu fo e au ngā mo a inga le mau ngā li fo so telefana u pe so tolu so fa ia o ta vale e te telefonu ia e au ngā mo a inga e me so ngā li ima la so whanau ia o le teminei ia o lo wha apea lava ona wha uma ia sign up fo le malo le tunu Yo le foi lava wa se le lima ia o le one sapuna I maso ia o le ala fa uma ia sign up o le malo fula sino lo fa pe ona la dunga nei o kilani ia o le malo la sino fa pe ona malanga mai la loi Wellington ma Christchurch ia o la sona sa fa pe ona fa mo la sona lela le sai o ona fa sima mau la loi drive la loi ia te pu ele fa ai o ai ia o se li posetina savia I lau whaita vale le aso. Malo whaftai tele a mo le tali poti. Ia, whaftai fo le tā talanoanga le nei fo I vai aso atoa. Ia, ai whamaruru atu le ata le ma futo I le aso atai au. Ia, ono o tūtua ngia fo I. Ia, a wā le whamoe o le ainga o le whatutua I le tua sa mo o tasi malana talinga malo I le aso atai au. Ai tau talo soifua le nofo le tua te atu le ola ma le soifua I lewa yaso tātou I whenua I foi. Ia, o mai le tā telefoni ma le tātou atusi whamunbole? Ia, ai manatua le maso Facebook page Henderson Cars whamunbole whaonga mai. Ia le maso messenger e pe o le awala whaingofie lea I le telefo I le malo la sunu e whaingofie I ona apalai I lunga online. Ia e send mai ia document e whaapea ona mana o mia mole apalai. Ia o le maso numero telefoni. Ia tala au mai au asi I le oval selau. Fiti sasasi ia
o te I lava I le ofisa mai le I voltae au se I pa I le ono la fiafi mai le asonga fue se I pa I le asasa fitu asa vai aso I e tala I lau fata vale I au ona toi fo le malora sinu olo fape ona mana o mi se soani mo so sa ia male mato tua tusi o le tasi pa fa I Kevin just try I papa toi ia malo fa lava fa sai sa vea After I tell you lava ati but we lava le fai ungo le vai aso ia mga luenga le fa fenga iai e fa soi fu ia bole te midei ia fa soi fu sa vea ia fa soi fu le na tal luanga mulmun multumai tai o ati bai le tato falta vale Henderson Cars te bo le tasi Eva Farm Cavendish Drive I Papa Totoe ia wala au le telefoni over se lau fitu tasi fitu tasi tatala fitu aso le vai aso ta walunga tuai bale au nanga bale tutua le atu sevea I le nei fo I vai aso aso taeo le atatu le feiloai ai o le a ia I se tasi o le atau veina le ngadwenga o le atatu feiloai I la lo le ASB Showground I Green Lane ia wa fo le tatu talinga malo le fionga te mai tai para mia ma le te fono le sunga lauli le mali toa le mamalu o Faipule Minister o le kabineta masui minister fa pe foi fa le tua o I lato lo malanga mai ma le au malanga atoa pe o ia I le tofa ia la vea li o fa tau malama a wava ia fa pe na foi lo uso ia Steven ma le uso a Tongi Sala ia ai le ngata leo o le fionga ia to mata Nora to mata leota ia ma le to tele lava o tau o lo malanga mai ia Yesu te bi foi se tala I le aso ata ao ia fa pena foi ma fa manatu ai ma le tatu sauninga fa aftai o le osi ngata ulanga I le afia fidei le tau le tu laiono I le malu o le ekalesia a sofitu o le toia fio mai le Sistak Remnant lo fa manu ai I le sunga I le di fai au alai moana Pastor Willie Papu ma le faritua ia ma le mamalu le kalesia to tele nisi o le a wai sui o le malo Samoa sui o le malo New Zealand ia ma le li fai pule ia te anau tuiono e ona ia le pili na tatu tapisa I nei malango sua iai ua tō ai manu mo Samoa I lana sitseni le atou sa vea le ulua I le nei fa soifu atu I le tatu o tunuu ma lo faanga ma mo le lei mo le paia ma walunga o le tātou o tunuu la tātou le peselea Matt say nafo ia e whamanui atu ai I ha te oe I le nei fo I a wauli ai whatsoi fo ia Oi lo ucho alua ea I te lei
tamani sila a ole nei o tinof nei o se polonga I lo bainga mai mau e ole alofa e ana le polonga
e sauni malanga I Samoa. Mana tualoala moana rentals o lo o maua ai so se tu ai ngā taavale mautotongi mo so se mana onga. E mawhaiona piki la taavale I le malaiva lele I whale olo po le tātou ofisa au tu I ala fua. Pe momoli atu fōi I le whale tari malo o lo o e wha mautu ai ngā whaabitoa. O lo o yaile insurance cover e te fili mai ai. Nei tupu se whaalawelawe ai o lo o yaile wha mama avenga male puipuinga mo oe. Mori se whaamtalanga wala au le tātou paanga le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasionono. Pea siasi le tātou apia fōlinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. Talofa! A few mai, tala mai au I le tātou whane oloa o le Taro Market. O loa umalo maua I le Taro Market e au mai sa o lava mai Samoa. Maua le talo, ulu, e si matua I pula manaia. Maua le ulu, tamu mata, vai Samoa, ava Samoa, koko Samoa, kipsaina, mas popo, gu Samoa, tawanga. Male, telo I solo. Aile ngataina. Olo iai fo ilo ofisa o le Samoa Finance Money Transfer. Mo tupe lafo I Samoa, America Samoa, ma Ausitalia. Se tali mai ele umatu. E ma fai fo I ona fire bookings mo le fale tali malo o le Samoa Tradition Resort I apia. Maua le discount fapitoa pe a failo booking I le Taro Market mo le fale tali malo. Le Taro Market, Unit Lua Pa Lua Lima Fairmont I Otara Aukilani. Telefoni valuono iva fitu lima lua lua po o le olua tasi valuono tasi tolu ono. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car tuatusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga I Samoa whapea le malanga mai I Samoa I New Zealand Day. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o fa o. Tolu iwa lua o fa o mo le R-Dash Travel. Lo soy fua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Girl, I put you first.
first now. You made me, help mold me, turn me into a man. I'm so responsible, and I owe it all to you. My whole life has changed. My whole life has changed. I knew back then you were that special one. You were that special one. So deep in love, you made my life complete. You made my life complete. Glad you came into my life. You blessed me with your love. With you right at my side. God's blessed me. God has blessed me, baby. God was good to me when He sent you. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy, baby. Oh, yes, I am. Come and share my world, baby. Oh, girl. I'm so in love. I'm addicted to your love, baby. My whole life has changed. Oh, yes, I am. Since you came in, I knew back then you were that special one. I'm so in love, so deep in love. You made my life complete. You made my life complete. Yes, you did, baby. No one can, baby. Into my life, you blind me with your love. Come on, right at my side. My whole life has changed. My whole life has changed. You came in. You made a difference in my life, baby. That special one. I'm so in that special one. When I first laid eyes on you, baby. My life complete. You made my life complete, darling. No one can be. No one can be. You came into my life. You blessed me with your love. With you right at my side. Come on. My whole life has changed since you came in. Ooh, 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 ooh. Ooh, ooh, ooh. Tete musune iwalo walo ia maita. Ne imo amolulu peniungi pulu ata upu. Talana imaya lomsa ilolu mafarefa ata uba. Beo se manuia ea, bea ne ua umelea. Nalolo lava selangona tete o isi o ainga. Ola utali ele faina. Ele toya lava se suinga. Masifana upele ole tofina wayo lima. Wapele lava utoya ita. Otita sifa wawina. Tete musune iwalo walo ia maita. Ne imo amolulu peniungi pulu ata upu. Talana imaya lomsa ilolu mafarefa ata uba. Beo se manuia ea, bea ne ua umelea.
Lo ua inga pele ua tonu lau feelinga. Ne ifati toto sepe au vale. Malili ya fati sisina. Lo utau po fatau sala ua ifoilenga. Mapu maya ya ile natalanga. Manui ala tama futanga. Tete musune ivalo valo ia maita. Le imo amolulu peniungi pulu ata upu. Talana imaya lomsa inonu mafalefa ata uba. Leo se manuia ea. Leane ua umelea. Tete musune ivalo valo ia maita. Le imo amolulu peniungi pulu ata upu. Talana imaya lomsa inonu mafalefa ata uba. Leo se manuia ea. Leane ua umelea. Radio Samoa.
ala upele I tau pouma. Oh, I never will forget you. Samoa ele ngaloa tu. Oh, I never will forget you. Samoa ele ngaloa tu. Oh, I never will forget you. Samoa ele ngaloa tu. Oh, I never will forget you. Samoa ele ngaloa tu. Samoa ele ngaloa tu. Manuia la tama
manuia ea, lea ne ua omelea. Te musune I walomalo ia maita. Ne I moa molulu e niu pulu a taupu. Talana I mai alosa I lolu ma whare whaatau wā. E o se manuia ea, lea ne ua omelea. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. O le kalame le leimo o e talo whalawa. O atunuu lo langi e Afrika I saute, saina ma Asia, o whapina ina I tūtau tamau a inga ona o lau ele mawai le auro, tai mane ma le ario, au atunuu a rapi, ma Amerika. O mawai le suau. Ai watu sia ma moli mawina se tasi o li I tustala ta ua nei ona po. O le lau ele e sili le tele o le oloa, lo tanu mi ai. O le whanua tanu, whanua oti. Tu sia le nei ali poto. O whanua tanu uma, o lo tanu ai le toa tele o tangata. Ma o latu ta leli ma mea alofa le tua. Sa le ato atuaro la tu whao ngā ina. Ma le toa tele nau lau tangata. Na le mawhai. Ona latu sa ili ma ta wivi ina ia wha o ngā ina ta lenia le tua sa latu tau avena. O lona winga, e tene ni pese maalie sa te tau ona tusi eina, o lo te tanu I whanua tanu. O lo tele ni tusi mani ata ti whanga o fofongia, o lo tanu mia, o fo mai ma pale mia, o tangata na te tau na milionea. Ai sa le wha o ngā ina ona o le pai e ma le wha palapala. Ia wa aita le ni ma mea alofa le tua ina nei mai mau ona tanu I le tunga mau. Ia e sa ili atu I le tua ina ia whai alo na whiringalo. O le whao ngā ina leo au tā leni e manu ia ais ta ngata me vi ia ai le tua. Awane ngalo le mea alofa sili ona taua o le ola e wha vau e te maua ia Yesu Keriso. Mana tua e le lei mo oi. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengatā ona o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lanolangi wala auno le ese tātupu Funeral Directors I le lua ono lua toru fitu lua ono lua toru fitu pea fiu ane ele se fulu manevalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Lolo
Sheila Rock. And Lole on the MIC. Dolly mix rapper coming at ya. Come on. I need your sweet inspiration. Listen up now. I need to hear in my life. Every hour of the day. Can you feel me now? I've gotta have the sweet inspiration. Come on. The lonely hours of the night just don't go my way. Thoughts fell from the heavens and it's even a rise. This is down for whatever, start to open your eyes. I'm mixing style, I'm your rapper for your burger with fries. I take it back to the beginning when it's learning to fly. Sheila Rock, hip hop is the love of my life. First round, underground, now we getting on down. Drop the dumb on the cut, now you loving our sound. If I did tongue out, oh I can do it, we can be found. I'm a brown queen, yo, step aside. More than a conqueror, spiritually high. Armed and dangerous with the word. Far longer like you never ever heard. Spiritually fly to a world full of pain. My creator, you know he's still the same. It's time to take back where you lack. Come on, Polynesia, where you at? In this update, some action has already been taken to try and prevent a repeat of the Manawanui sinking. The Navy vessel went down nearly 2 months ago after hitting a reef during a survey of the Samoan coast. The interim Court of Inquiry report has found it was caused by a series of human errors, with the crew failing to turn off the ship's autopilot when they were supposed to. As they tried to slow it down, they instead accelerated faster into the reef. Chief of Navy Rear Admiral Garen Golding says they've taken some short-term measures. We have conducted a series of audits in the fleet and looked to make improvements where these initial lessons from the interim report have been identified. Defence Minister Judith Collins says it's knocked the Navy for 6. Nobody is happy about this. This is not at all a good result. But as I've said, complaining about it's not going to make it better. New research shows the majority of Kiwis support using facial recognition in retail stores. Foodstuffs North Island ran a 6-month trial of the technology in its supermarkets earlier this year.
to help identify repeat shoplifters and improve safety. It surveyed more than 1,000 Kiwi adults, finding 66% accept facial recognition's use. A prediction that more concerts at Eden Park will also bring more traffic and noise issues. The Auckland Stadium has been granted the right to hold 12 concerts a year. Eden Park Neighbours Association Chair Colin Lucas says loud concerts like Travis Scott this year and Metallica next year will cause disruption. He says it could create reputational problems. As I said in the hearing, I think people will fall out of love with Eden Park if the concerts become too intrusive. And that's news. In sport, a spectacular Glenn Phillips one-handed diving catch has finally ended a 151-run partnership from England on day 2 of the first cricket test in Christchurch. Phillips snared a pearler at gully off the bowling of Black Caps veteran Tim Southey to remove Ollie Pope for 77. Black Caps batter Mark Chapman has fallen just short of creating Auckland cricket history, dismissed for 276 against Canterbury. It is the second highest first-class score ever by an Auckland batter, 5 runs shy of Colin Munro's record of 281. It was set 9 years ago. And that is sport. I'm Susie Nordquist. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua. O le vaenga o sosingasngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi. O tuipui la COVID sfuluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni 255-valu. Mo sauva noe whaatino I nei au nanga. O fisa foma I maangele I taftafane o le McDonald. Amanrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. I feel lower so sad. Omega Ka. Diana Lowing Omega Ka. Sabaleta Umofie. Omega Ka. Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole Kesile Omega Ka.
O le fitu au lele ma le fitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, aua lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, wala au mai I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Talofa! A few mai, tala mai au, I le tato whaneoloa o le Taro Market. O loa umalo maua I le Taro Market, e au mai sa o lava mai Samoa. Maua le talo, ulu, e si mato I pula manaia. Maua le ulu, tamu mata, vai Samoa, ava Samoa, koko Samoa, Saina, mas popo, ngu Samoa, tawanga. Male, telo I solo, ai le ngataina. O lo iai fo ilo fisa o le Samoa Finance Money Transfer. Mo tupe lafo I Samoa, America Samoa, ma Ausitalia. Se tali mai le umatu. E ma fai fo I ona fire bookings mo le fale tali malo o le Samoa Tradition Resort I apia. Maua le discount fapitoa pe a failo booking I le Taro Market mo le fale tali malo. Le Taro Market, Unit Lua Pa Lua Lima Fairmont I Otara Aukilani. Telefoni valu ono iwa, fitu lima lua lua, po o le olua tasi valu ono, tasi tolu ono ono. Tasi lima iwa tu, amo. Fa avaler na fai mo o ele mana mea a ole nei watafea sa o nau matau mafai ya mafana petino mai ma oi watasi na vai fai olo tolia malau fai unga wa fai fapia te malie ai wina o wala fai a oe malau nei fa moi o te fa maoni ia so ma o tutoe Leanga tele lo ainga Ba ai mawala lo ya ita Ai ona lo umatiba Malo uleta golima Ile amatanga mai Metama futanga ule mafai Na o hengatai O neng mana onga Sau tuala si mo onga Ai ua ele langona Ai afai olo tolea Malau fai unga wa fai fapea O te malie ai Wina o wala fai a oe Malo nei fa moi O te fa maoni Ia so ma o tutoe Leanga tele lo ainga Ba ai mawala lo ya ita Ai ona lo umatiba Malo uleta golima Sa e fa mamulu Le foha ia le tua Ona oleva aina tangata Malo fefe yo matua Ewe ile o ona tina Le nei mewa e faya Ai o te tatalo Ia e manuia
cherish it in my heart. And this how my heart beat when you're near holding me. Lo unaw ia ilanguna. If I'm out ni sunga ulu uwalu famoy. I climb right up to the sky, take out the stars just to be in your arms, baby. I'll go and get you the moon. That's what I would do, just to hear you say that you love me. Just to hear you say that you love me. Let's dance from the midnight sky. Let me hear you sing a lullaby. I've been cherishing it in my heart. And this how my heart beat when you're near holding me. Lo unaw ia ilanguna. If I'm out ni sunga ulu uwalu famoy. I climb right up to the sky, take out the stars just to be in your arms, baby. I'll go and get you the moon. That's what I would do, just to hear you say that you love me. Just to hear you say that you love me. I climb right up to the sky, take out the stars just to be in your arms, baby. I'll go and get you the moon. That's what I would do, just to hear you say that you love me. Just to hear you say that you love me. Atamo o fea ea o ngai oe. Wa e ai e le la au na o fai atu e au ai te ai. Le kalo le foafoanga mai le amakanga ngumi o le lalo rangi i whikia i le moanga le akua ma le upu whekarai e mamanga whai ai lea umoiranga foafoanga o le pōuli uli o le vangi mongimo o le langi ma le sango whaaka a milo milo o le lau ele ele wai ai o mangu lelo mea o la whekolosi bau winga esi esi a ulu ola i a kumu o le sami ma le lau ele ele. Wa a ko male lei o le si o mamanga hulo le ka ma ia whaia le ka ngaka le ele lava male para panga whaia lava i le upu ko iai o si anga mangawa e ke pule mea uma e ke oro sa o loko pau lava le ngai o la upu la fole la awo le malele anga awa lava ngai e ai nge i mala ia lo wo langa e o ki ai foi o si o wanganga Atamu ma e valeanga. Ai fuale aku ole fa atoanga. Bolonga tangata. Talu le fa atamana. Fia sili, whakawalunga Sili lava o le ngaka i manguma o le tau i peko no solo lava i le pō male au kauange ia eva o maka ye kenga whaakari a kamula ke ora ke eva wafu a longa loko le ai o sanga pamanga ufua ia eva i le pupungi o ngā maka whea la lo poko kau wha o so ka lofa ia ke oewa le ai ni o vai wa eso solo i roma ngava eke ai foi i le pala pala Oe foi eva i o kaukalai ki whai aku lava o le ngaka e le whawhiki Le ala le mea ngai le ai e ngā oe Ai whangu fua a kamula e fia moe Le ngā wapupula lua maka o whea la le ngaka Ai a lua vale wha
lua va Suke la iyo ni lua lava lava le anga o lale maka maka mai le ngaka i lua sasa lapa Ea, ele anga Achamu ma eva le anga Ai fua le aku o le fa acho anga Bolonga changata Talu le fa achamala Tia sili, waka walunga Akamu o ke ofo yoge o ngusage ai lava e mga kulo sisila mai le langi Le ange la le bea ang fai Le ngau masaa le pubai Yo ange la ie ai Au ar fa bai bai Au a foi koe mga kumai le anga wapolonga kangaka Kalu ai o ua le nunga le ai Ea, e nice Ta oa e aisia, top top Achamu Ua malaya le lau ele ele ona oi Ole a e ai malichi ngai a so umaro oa se ia e toi fo ia te lele Eva, au te matua whatele ina le ti ngalo mai tō E te whanau mai tama malichi ngai A oele ngata, siri lo malaya i manu ai whawhanua umaro wawa Achamu ma eva le anga Ai fua le aku o le fa acho anga Bolonga changata Talu le fa achamala Tia sili, waka walunga 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Do me just one more time. Say that you love me one more time. Speak to me just one more time. Say that you love me one more time. Oh baby, oh, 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 I wanna hear you say love you. Yeah. Oh, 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 I wanna hear you say need you. Speak to me just one more time. Say that you love me one more time. Say to me just one more time. Say you forgive me one more time. Oh baby, oh, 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 I wanna hear you say love you. Oh, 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 I wanna hear you say need you. Say I love you, say I need you, say all the things that people say when loving you. I love you, don't be ashamed to say oh, oh baby I love you, don't be ashamed. Say I love you, say I need you, say all the things that people say when loving you. I love you, don't be ashamed to say oh yeah, oh baby I love you, don't be ashamed. Say I love you, don't be ashamed to say oh baby I love you. Wait a minute, cut this shit. What do we want? Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. A wale sui ya ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Step right up. See the saddest show in town for only 50 cents. Step right up, hurry, hurry, before the show begins. My friends, stand in line, get your tickets. I hope you will attend. It'll only cost you 50 cents to see
heart, you'll see that he is sad. He hurts so bad, so bad, so bad. See the girl who has lost the only love she ever had. There's got to be no sadder show to see. No doubt about it, satisfaction's guaranteed. So let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pass it by. Guaranteed to make it cry. Let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pass it by. Guaranteed to make you cry. See the man who's been crying for a million years. So many tears, so many tears. See the girl who's collected broken hearts for souvenirs. It's more exciting than a one-man band. The saddest little show in all the land. So let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pass it by. Guaranteed to make you cry. Let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pass it by. Guaranteed to make you cry. So let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pass it by. Guaranteed to make you cry. Let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pass it by. Guaranteed to make you cry. Let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pass it by. Guaranteed. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo. Samoa e outou alanga atu i le tua. E outou pese atu i lona suafa malu. Ia le malu i ate outou lona ringa. E outou fai atu i le tua. E matua matau te o e au ngā kwena. E hifo atu lava i ate o e le lalo malihuma. Lātou te fai pe senga i ate o e. Lātou te fai pe senga i lo suafa. Ia tau atu i tai au lo rofa. Ia tau atu fo i le polo ka maoni. Ia tato, ia foi.
so special to me, keeps me warm. Not only on the outside, on the inside too, yes. On the inside too, yes. Said it's such a great feeling, such a great feeling, baby, to know someone cares. Said someone you can trust and know it's gonna be right there. Barely help me see, babe. Cause once you let her go, you'll find she's taking a part of me till she returns, baby. Oh yeah, I'll be waiting right here, waiting right here, all on my own. So please keep it warm. Whoa, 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 whoa. People may say, that you're too young to know the meaning of love. Yes. Love is the answer, baby. Don't you know love is? Love is to brighten up all the war that's on today. Ooh, take me to the bridges. Once you let her go, you'll find that she's taking a part of me till she returns, baby. Oh yeah, I'll be waiting right here. D, take us home, baby. Cause once you let her go, you'll find she's taking a part of me till she returns. Till she returns, I'll be waiting right here, waiting right here, all on my own. All on my own. Can't you see I'm crying, baby? All on my own. Don't you want to stay with me? All on my own. I promise I'll do the dishes next time. All on my own. I nearly cut off my toe for you. All on my own. Hey, but you said so late.